El sonido del silencio, el que no quiero escuchar. Es aquella noche fría la que quiero evitar. El sentirme descubierto cuando el sol me quemará. ¿Para qué seguir riendo cuando siento que no estás? ¿Para qué quiero los mares si mi barco se hundirá? ¿Para qué seguir viviendo si a lo lejos tú estás? Que las fuerzas se me agotan y el día está por comenzar. Fue otro día en silencio el que acaba de pasar. Pasa y pasan los minutos en mi oscura soledad. Soledad que se alimenta del silencio de tu boca. Esa boca que sonríe pronunciando así mi nombre. Aquel nombre que me diste diciendo que sí, mi amor. Es mi amor que en ti espera y que siempre esperará. Es tu amor que me condena a esta eterna libertad. Y aunque pasen mil silencios, pronto sé que me hablará. Pronto sé que me hablará. Del silencio donde sé que escucharás el susurro de mi canto y el grito de mi llamar, el llamado de mi alma pidiendo tu libertad. Yo quiero seguir riendo aunque el llanto aquí está, aunque el barco se me hunda, sé que yo podré nadar. La corriente de este río a tu amor me llevará. Estás, eres tú mi compañía en esta oscura soledad. Soledad que se alimenta del silencio de tu boca. Esa boca que sonríe pronunciando así mi nombre. Aquel nombre que me diste diciendo que sí, mi amor. Es mi amor que en ti espera y que siempre esperará. Es tu amor que me condena a esta eterna libertad. Y aunque pasen mil silencios, de escucharte en tu silencio. Vuelve el momento de escucharte en tu silencio. Soledad que se alimenta del silencio de tu boca. Esa boca que sonríe pronunciando así mi nombre. Aquel nombre que me diste diciendo que sí, mi amor. Es mi amor que en ti espera y que siempre esperará. Es tu amor que me condena a esa eterna libertad. Y aunque pasen mil silencios, pronto sé que me hablarás. Jesús. Háblanos, Jesús. Háblanos, Jesús. A
Apláudale fuerte a Él en esta noche. Él es fiel. Él es bueno. Una vez nos reunimos con los muchachos y dijimos qué es lo que más nos asombra de Dios. Cuando llegó mi turno, cuando llegó mi momento, yo lo que dije fue: Él es fiel. Lo que más admiro de Él es su fidelidad. No merezco lo que tengo, lo que soy. Es por su gracia, es por su amor, por su misericordia. Hoy yo siento que Dios nos toca la puerta. Hoy veo gente que está viva, pero por dentro está muerta. Oigo una voz del cielo que me dice en tono alerta y me dice: hijo mío, dile a mi pueblo, despierta, despierta. Hoy he visto cómo se acaba el petróleo. Hoy he visto como un hombre con otro hombre tienen matrimonio. Hoy he visto como un padre mata a su hijo. Hoy he visto que se cumple lo que en la palabra Jesucristo dijo. Hoy he visto que la prensa la verdad omite y no dicen que en el Polo Norte todo se derrite. Hoy he visto cómo la iglesia se consuma y se enfría, que a lo malo le dicen bueno, se cumple la apostasía. Hoy he visto que países se matan a sangre fría. Hoy he visto como un hombre se hace llamar Jesús, el Mesías. Hombre mata esposa, es el plato del día. Reina la maldad y el amor se enfría. Ay, yo quiero decirte que el tiempo se está acabando y que ya el amor no existe, no existe. Ay, no puedo mentirte, el tiempo se está acabando. No te rindas y resiste, resiste. Hoy he visto que se acerca el sonar de la trompeta. Hoy he visto levantarse a falsos profetas, predicando un evangelio solo financiero. Jehová es tu pastor y te puede dar dinero. Y te dicen: hijo, diezma, tranquilo y con calma, con palabras vanas que no llenan tu alma. Hoy he visto cómo se aumenta la ciencia. Hoy he visto cómo cae la máxima potencia. Hoy he visto que mi barrio se consume en plomo. Hoy he visto cómo se deshace la capa de ozono. Hoy he visto cómo el hambre al mundo descontrola, cómo sube el euro y cómo baja el dólar. Ay, yo quiero decirte que el tiempo se está acabando y que ya el amor no existe, no existe. Ay, no puedo mentirte, el tiempo se está acabando. No te rindas y resiste, resiste. Ustedes se preguntarán por qué mi retiro. Ustedes me preguntarán y yo les voy a contestar. La experiencia que tuve con Dios no es un cuento. Fue una experiencia donde toda mi vida fue estremecida, donde el dinero ni la fama pudieron más que la voz que me habló. Que entendí que fue la voz de Dios que me decía: Héctor, mi tiempo está cerca. Yo sé que muchos me juzgarán, pero cuando mi vida estaba vacía, sí, porque el dinero y la fama no llenan el vacío del cual yo te estoy hablando. Vamos a detenernos por un momento y pregúntense por qué el mundo está como está.
Pregúntense por qué hay tantas guerras. Pregúntense por qué la economía está por el piso. ¿Por qué estamos viviendo en un mundo donde ya no hay paz? Donde hay padres que violan a sus hijos. Donde existe un gobierno que no quiere aceptar que el problema que estamos viviendo solamente Dios lo puede arreglar. Pregúntense por qué hay tantos suicidios. Ni el gobierno, ni los psicólogos, ni la ciencia, nada de lo que puedan inventar los hombres podrá cambiar el mundo en el cual estamos viviendo. La realidad es que todo lo que estoy hablando está en la Biblia. ¿Quieren noticias? Lean Mateo 24 y allí les van a confirmar lo que yo estoy hablando. Pregúntense por qué hace 2000 años atrás todo lo que está escrito en la Biblia está aconteciendo hoy en el mundo. Pero pasará como en los tiempos de Noé, que nadie quiso escuchar la voz de Dios. Hoy me retiro, pero escribo mi nombre en el libro de la vida. Y dirán que soy un fanático, pero ¿saben qué? A Dios le hacen falta fanáticos. Dios los bendiga. Se despide Héctor Delgado. Si escuchaste la voz de Dios, no endurezcas tu corazón, porque se acaba el tiempo. Dios quiere trabajar, nadie lo puede impedir. El enemigo se levanta, mas él no puede obrar. Las barreras caen por tierra y ahora puedes ver la gloria de Dios bajando, haciéndote entender que en un instante comienzas a glorificar. Clama ahora con tu fe, que Él te va a bendecir. Y yo puedo sentir que Él se quiere mover en medio de la iglesia y sobre el altar. Todo esto Él hará. Él te va a hacer reír, Él te va a hacer llorar. Cuando el Espíritu de Dios se pase en este lugar, todo mal va a salir, porque no pueden resistir la gloria de Jehová. Va a hacer el sordo oír, va a hacer al ciego ver, paralíticos y cojos hoy aquí se levantarán. Todo esto va a acontecer y entonces vas a ver la gloria de Jehová. Si existe un mal al frente, Él te ayudará a pasar. Caminas por el fuego y no te quemarás. Hace brotar el agua para que puedas tú beber. Sana las dolencias, Él es el Dios de poder. Todo eso y mucho más Él va a realizar. Clama ahora con tu fe, que Él te va a bendecir. Y yo puedo sentir que Él se quiere mover en medio de la iglesia y sobre el altar.